Hello everyone. เขาบอกสีแดงนี้จะมี Today สีขาวใช่ไหม I will show you how to have a lace lipstick by nature. Let's see. This is a dragon fruit. I will use it. ยาคันฟูดอ่ะ Yes, dragon fruit. It's strength. เดี๋ยวคุณ โอเค พี่ปอนเป็นไงมั่งไม่เห็นแดงเลย ไม่แดงตอนแรกมันแดง เดี๋ยว อ้าวก็แดงอ่ะ ตัว อืม ยากินมัน I think it's enough. Okay, bye. See ya.